Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Kru seumangat keu droeneuh, pat mantong droeneuh beurada, baik nyang tinggai di nanggroe, di luwa nanggroe, di parantoan pat mantong droeneuh. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh, pri-pri sabe. Saleuem takzim lôn keupada para ulama, hana keucuali keupada teungku-teungku dayah, keu mandum para tokoh-tokoh 76 nyang mungken seulama nyoe hana soe lé ingat, dan keu mandum aneuk bansa lôn, sabe-sabe lôn peumulia keu droeneuh. Baik nyan saleuem gaséh sayang lôn keu aneuk mahasiswa nyang mungken seulama nyoe ka hana meupat lé mulai untuk melakukan aksi-aksi, dan saleuem peumulia lôn gaséh ngon sayang cit keu aneuk santri mandum hana keucuali, dan saleuem u até lôn keu aneuk yatim dan janda hana keucuali. Al-khusus, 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 saleuem, saleuem meusen dan saleuem peumulia lôn keu TNA GAM, TNA inong nyang ka meusipreuk bansigom donya. Baik nyan eks Libya, para panglima-panglima nyang didikan wali langsong, dan keu panglima-panglima wilayah sagoe nyang hana tamong lam sistem peumeurintah, nyang hana tamong lam partai, nyang hana jipeutamong di dalam KPA atau memang hana neutem tamong, dan seterusnya. Saleuem, saleuem beumeusaboh ureuëng droe, beuneutupat asai usul daripada peue nyang teujadi keuadaan Aceh uroe nyoe. Dan droe-droeneuh mandum, teuntra-teuntra nyang gagah peuninggal Teungku Abdullah Syafi'i almarhum. Uroe nyoe lôn khusus lôn peugöt siaran langsung bertepatan deungon syahidnya Teungku Abdullah Syafi'i, sidroe panglima gagah di dalam sejarah Aceh Perjuangan, Aceh Merdeka. Tokoh-tokoh panglima, panglima-panglima GAM nyang ka syahid-syahid, nyang mantong geumeuseutia ngon ideologi Aceh Merdeka sesuai deungon baiat dan sumpah ka geupeuleumah bak geutanyoe, siap geukeureubeuen nyawa, siap geukeureubeuen harta, siap geukeureubeuen keuseunangan, nyan u mandum deumi meulanjutkan peujuangan indatu. Nyoe kheueh mukadimah singkat lôn keupada droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya. Mari geutanyoe, u mandum geutanyoe hana keucuali, takeunang keupada para peujuang-peujuang nyang ka syahid, nyang ka geutinggai geutanyoe, nyang jeuet keu para syuhada, al-khusus keupada Teungku Lah, almarhum Teungku Abdullah Syafi'i, Al-Mukarram Teungku Abdullah Syafi'i, bersama keuluwarga gobnyan dan keuturonan gobnyan, dan rakan-rakan gobnyan, dan panglima-panglima wilayah nyang meuikot deungon gobnyan, dan keupada pasukan-pasukan gobnyan nyang ka uroe le ka geutinggai donya. Mari meusigoe tajamak, takirém saleuem doa keupada Al-Mukarram dan keupada arwah para syuhada. Mari geutanyoe baca doa peue nyang jeuet lam até geutanyoe, tapi deungon seuragam takirém Al-Fatihah keupada syuhada. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Syedara lôn, bansa lôn, bansigom donya. Uroe nyoe ka 20 thon almarhum Panglima Rayeuk nyang disegan ditakuti, disegan ditakuti, baik nyan lawan, baik nyan rakan, dan mandum bansa Aceh sangat geuhargai, sangat geupeumulia, kareuna gobnyan adalah salah sidroe sosok panglima nyang santun dan bijaksana. Gobnyan geuhargai u mandum bansa Aceh, masyarakat pat mantong, baik aneuk miet, ureuëng inong, u mandum geupeumulia dan geuhargai, dan meurasakan beusama-sama bahwa peujuangan Aceh Merdeka adalah milék bansa Aceh, dan nyoe adalah tanggong jaweueb bansa Aceh mandum. Jadi, u mandum elemen watée masa Teungku Lah mandum meusapat meurapat mansaboh. Saboh tuboh geutanyoe tapike deungon cara-cara geutanyoe maséng-maséng. Na nyang teuntra, na nyang aktivis, na nyang dukong, na nyang bantu, dan segala macam. Sekian ploh persen, 90 persen leubeh bansa Aceh malah dianggap u mandum GAM. Baik nyan rakyat, baik nyan aneuk miet, baik nyan ureuëng inong, baik nyan u mandum ureuëng tuha, u mandum di dalam konflik nyan dianggap adalah GAM. Tapi keumudian uroe nyoe ka tarasakan mandum oleh geutanyoe. Nyoe lôn review bacut bahwa seakan-akan hanya GAM padub droe sagai, malah disebut 3000. 3000 pun hana meurata. Nyan mungken ureuëng-ureuëng dipeutamong dudoe, jeuet lah keu KPA. Dan mungken hanya padub-padub droe ureuëng nyang beuseudia meuninggalkan rumoh GAM tamong keu KPA. Na nyang padub-padub droe mungken beuseudia tinggalkan rumoh GAM tamong lam partai. Nyoe keumudian Aceh uroe nyoe hana lé keukuatan, kareuna geutanyoe hana lé meusaboh. Nyoe kheueh nyang meubuat uroe nyoe peue nyang teujadi di Aceh, nyan MoU Helsinki ka lôn peugah, nyan hana jeuet lé tapakée. Nyan kon lé saboh peurdamaian nyang lagée tujuan, nyan adalah saboh peurdamaian rekayasa. Nyan saboh peurdamaian meunyeurah, nyan saboh peurdamaian ingin dikeumbalikan, ingin dipoh karakter bansa Aceh. Seumoga seupanjang masa bansa Aceh bék ék-ék geubeudôh untuk meulanjutkan peujuangan. Deungon digantoe GAM jeuet keu KPA, digantoe GAM jeuet keu partai. Dikan TNA, TNA inong, TNA GAM nyang peuninggal Teungku Abdullah nyoe ka duek bak sagoe, ka hana lé beurgeurak, hana lé beurdaya, kareuna ka dipeudayakan KPA, ka dipeudayakan partai. Nyoe kheueh dasar kan Aceh nyang mubat carôt marôt dan fak luya. Nyoe kheueh dasar lôn hana ék lôn seungab, syedara lôn. Hana keupeuntengan pribadi lôn, hana keupeuntengan keuluwarga lôn, tapi nyoe keupeuntengan bansa lôn, keupeuntengan cucoe-cucoe lôn singoh, keupeuntengan cucoe-cucoe droe singoh, bahwa Aceh uroe nyoe harus Aceh nyang beutôi-beutôi beumarwah dan beumartabat. Nyoe kheueh nyang ingin lôn sampaikan sabe-sabe, syedara lôn, bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Jadi, deungon takeunang thon syahidnya Teungku Abdullah, geutanyoe jeuet tareunungkan, jeuet tabayangkan kiban watée masa nyan geutanyoe kompak, watée masa nyan geutanyoe meusaboh droe. Hana istilah jak tanyong pat droe watée kamoe muprang. Pat droe neubeulakon, pat ini, pat itu. Kareuna u mandum elemen meundukong peujuangan GAM. Tapi uroe nyoe kareuna seuteulah dimat oleh Panglima Tibang, pengkhianat-pengkhianat peujuangan, maka uroe nyoe dipeupeucah beulah. Awaknyan nyang peupeucah beulah dipeugah geutanyoe nyang peupeucah beulah. Awaknyan nyang khianati, awaknyan nyang beukuasa di Aceh. Awaknyan nyang khianati peujuangan, geutanyoe seakan-akan nyang khianati. Nyan ban dibalik-balik batang uroe nyoe oleh awaknyan. Nyoe ban ka keuadaan di Aceh, syedara ulôn. MoU Helsinki hana dipeutrang bahwa nyan saboh meunyeurah. MoU Helsinki nyan saboh talu rayeuk hana disampaikan. Dipeugah lé, dimeujanji lé beundera nyoe. Sabe-sabe tieb thon nyoe beundera sabe dimeujanji bahwa akan diék, akan diék. Tapi ka 17 thon mantong nyoe sabe-sabe nyang dipeugah. Seumeuntara MoU Helsinki lagée nyang ka lôn peugah, nyan kon lé meununtut merdeka. Nyan lôn ulang-ulang. Mandum ureuëng peugah ka lôn teupeue, ka tateupeue, hana meucéh lé nyan tapeugah. Tapi keutika nyan hana lé tapeugah, keukuasaan peungkhianat hana soe goncang, keukuasaan peungkhianat hana soe goyang. Ka lheueh lôn peugah sabe-sabe, geutanyoe hana mampu tabeugrak sapeue-sapeue keutika peungkhianat mantong meurajalela di Aceh. Geutanyoe hana mungken ék tageurak sapeue-sapeue keutika peungkhianat nyoe ngon peungkhianat hana meuoh, han tajeuet cok tindakan, han tajeuet bi peungadilan rakyat teuhadap ureuëng nyan, kareuna ureuëng nyan ka dikhianati peujuangan. Maka nyoe keuh lagée nyoe sabe-sabe geutanyoe. Peugah lé ka tateupeue, ini hana peue lé peugah nyan tatasot. Deungon ka tapeugah mantong hana mampu untuk taganyang awaknyan, apalagi hana tapeugah-peugah. Awaknyan meurajalela. Nyoe keuh syedara-syedara lôn, maka uroe nyoe geutanyoe, ureuëng nyang hana tamong lam peungkhianatan, adak beuseureutôh droe teuh jeuet tinggai, tapi tameusaboh. Apalagi ureuëng meuribée, meujuta mantong bansa Aceh nyang ka hana geutem meusaboh ngon peungkhianat. Maka nyoe tabuktikan, thon 2022 nyoe, taserukan lom beuna aksi-aksi keukuatan rakyat, kareuna keukuatan beuseunjata geutanyoe hana lé, ka dibubarkan, ka dikoh-koh lé awaknyan. Tinggai nyawöng rakyat, tinggai jantong rakyat. Seudangkan jantong peujuangan nyoe na keuh bak rakyat, seuteulah hana seunjata, seuteulah TNA dibubarkan na bak rakyat. Maka pakon lôn gunakan keukuatan rakyat uroe nyoe? Kareuna rakyat keuh nyang bisa peugah haba, nyang bisa meununtut, nyang bisa lakée tanggung jaweueb bak peungkhianat-peungkhianat nyan. Keutika lheueh talakée tanggung jaweueb bak peungkhianat-peungkhianat, barô geutanyoe taduek pakat rayeuk, taseurahkan bak ulama, ulama-ulama nyang beutôi na lam peujuangan, taseurahkan bak teungku-teungku dayah nyang teungku-teungku dayah na lam peujuangan, taseurahkan bak aneuk-aneuk santri nyang ka rayeuk-rayeuk uroe nyoe, nyang beutôi-beutôi na ideologi Aceh Merdeka. Taseurahkan bak aneuk mahasiswa-mahasiswa nyang beutôi-beutôi na kritis uroe nyoe. Taseurahkan keumbali bak TNA agam, TNA inong nyang mantong-mantong meuglom timang bak garéh peujuangan. Nyan keuh tinggai bék lé tabi bak peuté peungkhianat nyan. Sabe lôn peugah, Muzakir Manaf nyan kon panglima GAM nyang harôh tamuliakan. Nyan panglima tibang, nyan peungkhianat. Meunan cit si Malik Mahmud nyan. Kon wali lagée almarhum Teungku Hasan di Tiro. Nyan wali nanggroe nyang dibeuntuk oleh Indonesia untuk dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyoe keuh neupaham, uroe nyoe beurmain-main awaknyan lam geudong wali nanggroe nyan. Keumudian, geutanyoe uroe nyoe kiban cara dipeupeucah beulah, dipeupake sesama geutanyoe agar geutanyoe bék beugeurak. Soe nyang beugeurak, na cara difitnah. Dipeutamong cara meunoe, dipeutamong cara meudeh, na ureuëng nyang hana meuoh saoh, hana itupat dong, toh peungkhianat, toh teungoh lawan peungkhianat, hana itoh saoh. Nyoe keuh teungoh diadu domba tanyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe na ureuëng tamong. Siat teuk, nanti jeuet lôn cok. Soe-soe nyang tamong silahkan, hana meudaleh, asai watée neutamong beuetika. Meunyoe na lôn peugah haba siminét, berarti jeuet neusambot sidroe meusiminét 2 minét. Bék sampoe hana neupiôh-piôh. Bék sampoe neumeudebat ngon lôn sang-sang lôn nyoe nyang harôh tanggung jaweueb teuhadap peujuangan Aceh Merdeka, teuhadap keuhancoran Aceh. Geutanyoe nyoe tacari solusi. Ha, beuneuteupeue, lôn nyoe kon panglima, lôn nyoe kon peutinggi, tapi lôn bansa Aceh nyang na di dalam peujuangan. Nyoe sabe lôn peugah. Jadi, beumeupham oleh ureuëng droeneuh. Jadi, watée neutamong, kon ngon lôn neudebat, tapi neubi saboh solusi-solusi, tapi neubi saboh peumikiran-peumikiran. Keutika neudebat sekalipun, jeuet, tapi beuadab, meuadat, meuadab. Na siminét peugah haba oleh lôn nyang po forum nyoe, neupeugah haba sidroe 2 minét atawa siminét cit. Jadi bék hana neupiôh-piôh watée neupeugah haba, watée tasambong oleh geutanyoe, watée tajaweueb, eunteuk ka lé neukoh lé haba gob. Jadi bék sampoe lagée nyan cara geutanyoe diskusi. Ureuëng nyang cerdas, ureuëng nyang punya wawasan, ureuëng nyang punya pikiran, ureuëng nyang mantong gleh. Ha? Bék eunteuk ban lheueh jak lam seupôt, ban lheueh jak pudeb lampu dan seterusnya, muka-muka ka hana meuoh saoh, tamong nyan bék meuganggu. Meunyoe ka lagée nyan neurhah muka-muka beujeulaih, bék lagée nyang ka-ka. Lheueh tamong hana pre-pre. Ha? Dipeugah haba lagée mau jih. Watée tajaweueb, hana ideungoe jawaban tanyoe. Nyan keuh mungken na konslet. Cuma peue teupeugét ma, di lôn kana kon ngon awaknyan urusan lôn. Urusan lôn adalah ngon peutinggi jih nyang peungkhianat nyan. Keu raja peungkhianat urusan bansa Aceh, teumasok urusan ngon lôn. Urusan ngon droeneuh, kon ngon ureuëng-ureuëng lagée nyan. Nyang ka panglima-panglima wilayah dan seterusnya nyang ka tamong lam kapia, kon ngon ureuëng nyan nyang meurusan nyoe. Meurusan nyang ureuëng nyang cok tanggung jaweueb nyoe, nyang teken. Nyoe beuneupaham. Jeuet lôn teurimong droeneuh. Apabila neutamong, neuteuk neupeukeunalkan droeneuh, keumudian jeuet neutamong diskusi beulagée beumeuarah. Meunyoe ka lôn peugah haba, neudeungoe peunjelasan lôn. Lheueh nyan neuteurimong lé droeneuh, meunyoe hana cocok lam pikeran lôn, neupeugah lé droeneuh. Bék meuwom-wom, meuwom-wom, meuwom-wom lagée peurampok watée tamong. Nyan bék. Bansa Aceh kon lagée nyan. Bansa Aceh punya etika. Kareuna lôn nyoe panglima, kon lôn panglima. Bék neuyue prang bak lôn. Lôn kon anggota GAM nyang lam mat beudé, lagée ka peugah-peugah. Ha, berarti ureuëng droe teuh mandum na bideueng, na bideueng diplomasi, na bideueng teuntra, na bideueng. Ha, berarti ureuëng droe teuh mandum na bideueng, na bideueng diplomasi, na bideueng teuntra, na bideueng bantu ini, bantu itu. Mandum teuh na bideueng di masa nyan. Jadi bék neuseurahkan bak lôn mandum. Di lôn hanya lôn ingin peutrang peusoalan Aceh beutrang beunderang. Nyan nyang na bak pikeran lôn. Nyan nyang mampu lôn terangkan. Seuteulah ka trang beunderang, baru keumudian nyoe tacok sikap beusama, taseurahkan peusoalan nyoe bak bansa Aceh, taseurahkan peusoalan nyoe bak ulama, nyan kheueh nyang jeuet lôn sampaikan. Lôn hana jeuet lôn surukan prang, kareuna lôn kon panglima prang. Lôn hana jeuet lôn surukan ini itu nyang laén, kareuna uroe nyoe dalam kondisi damé nyang ka jicok oleh peungkhianat hana tanggung jaweueb. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Jadi tamong, soe nyang ka lheueh tamong nyoe tamong. Ha, jroh, meunyoe hana tamong, jadi lôn kru-kru seumangat keu droeneuh muda Sigli. Tamong hana-hana telepon mulang-ulang hana lôn cok, meuganggu cit, paksa lôn cok tanyoe. Jainal M, kru seumangat, Basri Den, Eri Adi, Sadri Putra, Mutiara. Jadi neutamong, soe-soe nyang ingin tamong neuteugon bak join, bak perteman, bak peukheun nyan, bak bergabung. Ha, meunyoe han jeuet neutanyong bak ureuëng nyang jeuet. Ha, jadi meunyoe neutelepon lewat Messenger, berarti lôn cok nyoe han jeuet lé lôn peugah haba inoe. Ha, jadi nyan keuh lagée nyan, kru seumangat. Jadi bunoe ka lheueh lôn peugah bahwa uroe nyoe peusoalan Aceh meunyoe ka neuteupeue mandum, ka oke, hana masalah. Tapi program siaran langsung Sekigam tiep seuminggu paih malam uroe Jumat, malam Sabtu teutap lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh. Walaupun teuk na nyang lôn ulang, meunurot kondisi, situasi tapeugah haba. Yunus Ulhaq, kru seumangat. Ha, jadi nyoe ka 15 menit. Jadi nyang peureulée tapeugah uroe nyoe takeunang, tareunungkan kiban peujuangan jasa para peujuang. Nyoe lôn cok Al Jabar Jibran. Hanjeuet cok lagoe nyan, kana geupeugah inan keusalahan, nah, tapi hana lôn teupeue, ka lôn cok bunoe Teungku Azhar. Ha, nyan ka lôn tambah Teungku Azhar, Al Azhar. Silakan tamong, asai watée dalam diskusi, beuneugunakan etika, etika diskusi. Nyoe nyang sangat penting. Silakan tamong, nyan ka lôn tamah ureuëng droeneuh ka meunambahkan, tapi hana neutamong. Peu keuh hana neutuoh teugon lom lé lôn teurimong, nyan hana muphom. Jroh Alam Aceh, ha, nyan ka meutamong sang. Ha, subhanallah. Assalamualaikum, Teungku Al Azhar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, kiban Teungku, nyoe droeneuh kana di dalam siaran langsung FB Sekigam. Meunyoe seulama nyoe na neuikuti setiap siaran langsung, berarti ka neuteupeue peue nyang lôn peugah seulama nyoe. Keutika droeneuh na neuteubiet peundapat-peundapat teuhadap kondisi Aceh, atau kiban solusi Aceh, atau kiban meunurot pikeran droe, silakan teubuka. Nyang sangat peunteng beumeuarah dan geutanyoe nyoe beutôi-beutôi tamita solusi. Jroh Teungku, peue nyang na ingin neusapa-sapa dan neupeuturi droeneuh. Nyoe kana droe ka beurgabong ngon mandum aneuk bansa bansigom donya. Silakan, kana uroe nyoe judul jih adalah geutanyoe meungeunang, takeunang 20 thon syahid almarhum Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i nyang sampai syahid gobnyan mantong hana geulanggeh sumpah dan hana keupeuntengan untuk keupeuntengan pribadi dan keuluwarga dan rakan-rakan, tapi keupeuntengan peujuangan dan keupeuntengan nasional geukeureubeuen droe, harta, nyawöng dan keuluwarga. Nyan kheueh uroe nyoe nyang geutanyoe bahas, Teungku Al Azhar. Lanjut. Terima kasih Teungku Syeki. Deuh tu keunan Teungku Syeki? Deuh, deuh lôn deungoe, deuh, deuh. Ya. Terima kasih. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatan yad'una ilal khairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dinun nasihah. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulul Karim, amma ba'du. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit seulaweuet dan saleuem kepada junjungan geutanyoe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang arif billah. Nyang mantong na sidroe sapat teuk keu geutanyoe, umat nyang udeb bak akhé zaman nyoe, geupeutunyok jalan, geubimbéng geutanyoe, yaitu untuk toe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih kepada Teungku Syeki, penghormatan kamoe kepada seluruh hadirin hadirat yang mengikuti acara live Syeki GAM bak malam nyoe. Nyoe meunan Teungku Syeki? Nyoe, nyoe. Nyoe siaran langsung atau live Syeki GAM. Jadi, nyang ka tiep minggu Teungku. Lanjut. Nibak malam nyoe berarti geutanyoe yaitu tabahas tentang ulang tahun salah sidroe tokoh besar Aceh, pahlawan Aceh, jeuet takheun lé geutanyoe. Panglima, panglima kontra nyang hana setuju nyoe pasti ureuëng-ureuëng nyang ka mangat ngon pengkhianat, ureuëng nyang ka nikmat di dalam MoU Helsinki, na lam partai dan, tapi mayoritas bansa Aceh uroe nyoe udeb di bawah garis kemiskinan, nyang hana lapangan kerja, diakibat MoU nyoe hana keadilan. Ha, lanjut Teungku Azhar, nyoe keumeunang tadiskusi, lheueh lôn peugah haba siat, peugah haba sidroe, seumoga aneuk bansa jeuet jideungoe. Dan untuk meugantoe-gantoe Teungku Azhar, kadang-kadang na ureuëng tamong laén tu. Jadi, geutanyoe nyoe atau meunyoe hana ureuëng tamong laén, droeneuh aju tamong beusama lôn. Jroh, lanjut. Gét, terima kasih Teungku Syeki nyang ka neubri keupeurcayaan keu lôn tuan. Jadi, deungon momentum lé geutanyoe uroe nyoe, yaitu takeunang keumbali, peureukeunan maji gugurnya pahlawan besar Aceh Merdeka, yaitu sosok yang dihormati oleh lawan dan disegani oleh kawan, nyoe hak that geutanyoe uroe nyoe, yaitu tapeurjuangkan keumbali putra nyang ka geupeuphon lé Teungku Abdullah Syafi'i nyoe. Jadi, lôn tuan rasa inisiatif sidroe Teungku Syeki nyoe dari GAM Independen nyoe sangat luar biasa. Jadi, ketika droeneuh uroe nyoe neutem treun langsong u lapangan, neuterjun u lapangan, neupeusaho ureuëng kiban cara geutanyoe beumeusaboh, nyoe adalah sesuatu yang amat luar biasa, subhanallah, dan lakée rakan-rakan laén pih beujeuet keu peusaboh droe geuh. Karena siapapun itu, kita ini adalah bahagian daripada bangsa Aceh yang ka berdaulat, yang ka merdeka dari semenjak didong donya nyoe. Ya, dan abad kegemilangan geutanyoe, yaitu bak abad ke-16 nyoe ka lheueh geubuktikan, sehingga uroe nyoe geutanyoe dithèe deungon peureukeunan nama jih dibiek penghargaan ureuëng Aceh malém. Ya, Aceh, ureuëng Aceh nyoe Aceh Seuramoe Meuka. Nyoe adalah penghargaan-penghargaan nyang ibi deungon status sosial dunia. Nyoe kan atra ipeugét lé lembaga nyoe. Jak peugét saboh peureukeunan nama jih nyan tanda terima kasih, jak peugét piagam kon, tetapi ini adalah sesuatu yang diberikan oleh dunia secara sah dan tidak dapat dipindah-pindah. Nyan ban. Jadi, momentum geutanyoe uroe nyoe taperingati peureukeunan nama jih uroe syahidnya pejuang besar, tokoh pejuang besar Aceh, yaitu Syahid Abdullah Syafi'i, nyoe geutanyoe memang uroe nyoe harus tapeusaboh droe. Dan meunyoe takalon di lapangan uroe nyoe, bangsa Aceh 50-50, 50-50 ka meusaboh Teungku Syeki. Teuma di sinoe mantong na peureukeunan nama jih, mantong na meupok, teukhok, nyoe karena pakon? Karena na miscommunication sagai. Ha, jadi kita ureuëng ka meusaboh, jinoe kita coba satukan persepsi. Ha, jadi, Subhanallah, subhanallah. Teungku Syeki terus bergerak, terus berjuang untuk menyatukan bangsa Aceh. Meunan Teungku Syeki. Jroh, subhanallah, luar biasa dari pendapat Teungku Azhar ya, Teungku Azhar di Batée Iliek. Dan semoga nyoe kheueh nyang geutanyoe inginkan beuna teungku-teungku laén nyang ikut memahami persoalan Aceh dan memberi solusi. Oleh lôn, lôn peutrang lé tabir-tabir kebohongan dan penipuan yang dilakukan oleh Malik dan Muzakir Manaf. Maka, oleh sebab nyan, tanyoe ketika nyoe ka muphom mandum aneuk bansa, bék lé tabri dukungan keu pengkhianat. Karena pengkhianat nyoe hana lé tapeukuat. Meunyoe tapeukuat pengkhianat, maka le akan mengikut calon-calon pengkhianat laén. Ilôn nyan keuh tujuan. Kemudian ketika pengkhianat nyoe ka sadar, mungkin jeuet tapeumaaf. Hana masalah. Sigohlom abéh umu jih ilakée meu'ah, tapi deungon catatan, mandum kaya-kaya harta nyang ka itumpuk-tumpuk nyan harus dikembalikan bak bansa, bak rakyat, bak aneuk-aneuk syuhada, TNA agam, TNA inong, harus memerata harta nyang ka itumpuk-tumpuk nyan. Hana jak jok keu keluarga jih tok. Baru jeuet tapeumaaf. Maka dasar nyan, Teungku Azhar, pakon lôn sabe-sabe lôn sampaikan bahwa pengkhianat nyan leubeh bahaya daripada penjajah. Karena ketika geutanyoe tabiarkan pengkhianat nyan, maka geutanyoe hana jeuet talakukan hal laén, mengganja awaknyan, meukaleueng awaknyan. Dan kemudian awaknyan dipeukong laju sistem penjajah di Aceh. Maka ketika nyan terjadi, maka perjuangan seunambung perjuangan lagée indatu tuléh tagerakkan. Karena seumaken le ureuëng hana meu'oh, hana meu'oh, maka seumaken geutanyoe ka keuh meuron-ron yue hana meuho taho lé, nyoe ka teubukti 17 thon. Maka dasar nyan keuh uroe nyoe kiban cara tameusaboh mandum aneuk bansa nyang ka muphom, nyang khusus jih TNA agam, TNA inong, dan teuntara-teuntara peuninggal wali, teuntara-teuntara peuninggal Teungku Abdullah Syafi'i, baik nyang eks Libya dan panglima-panglima sagoe, teuntara-teuntara nyang gagah-gagah, meusaboh droe untuk talanjutkan saboh peujuangan awai dilée, tatuntut bak Malik dan Muzakir Manaf ilée untuk bertanggung jawab keuhancuran nyoe. Ha, jadi meunurot lôn lagée nyan, Teungku Azhar. Ha, maka peue na peundapat droeneuh laén, neulanjutkan. Meunyoe memang hana, mungkin kadang-kadang na syara laén, tapi nyoe gohlom na syara laén nyang tamong. Baru droeneuh Teungku Azhar, jeuet neulanjutkan. Hana peue dua atau jeuet cit peugah haba. Nyang penting, beuneupeutamah si pikiran-pikiran laén dan kiban cara nyang leubeh baik, dan nyoe dalam watée tanggai 26 buleuen 3 nyoe. Karena uroe nyan ka lheueh lôn surukan untuk meukumpôi mandum bansa. Nyoe alah jeuet tanggai 26 nyoe neusurukan lé aneuk bansa nyang laén-laén bahwa teutap geutanyoe harôh na aksi, aksi gerakan people power, gerakan rakyat untuk tatuntut peusoalan nyoe bak Malik sebagai pimpinan rayeuk nyang dicok dari Wali Teungku Hasan di Tiro dan tatuntut bak Panglima Muzakir Manaf nyang dicok dari almarhum Teungku Abdullah Syafi'i nyang uroe nyoe jih ka jeuet keu Panglima Pramuka, nyang uroe nyoe jih ka jeuet keu Panglima Tibang. Uroe nyoe harôh talakée tanggung jaweueb terhadap kehancuran Aceh uroe nyoe. Lanjut, Teungku Azhar, peue nyang jeuet neusampaikan? Ya, terima kasih Teungku Syeki. Jadi, watée taulang balik lé geutanyoe, berarti yang pertama terjadi kedaulatan bangsa Aceh uroe nyoe ka gadôh seulama 149 thon. 149 thon nyoe semenjak agresi Belanda dikirém ultimatum perang keu Aceh, yaitu bak tanggai 26 Maret 1873. Ya. Jadi, semenjak nyan terjadi tu, pura kheun nama jih, berkecamuk peperangan di Aceh. Ya. Jadi, yang berperang nyoe ureuëng Aceh dari seluruh aliansi, baik itu pemerintahan Aceh, ulama Aceh, cendekiawan Aceh, santri, pelajar, ureuëng biasa, rakyat Aceh, geuprang Belanda watée nyan karena Belanda ka jak kirém, jak pakat muprang ngon ureuëng Aceh. Ya, bak tanggai 26 nyan. Dengan dan tanpa alasan yang jelas. Peue sabab jih jak pakat muprang ngon ureuëng Aceh? Padahai ureuëng Aceh 171 thon sigohlom jih ikirém ultimatum perang, geutanyoe nyang peumeurdeka Beulanda nyan bak jaroe Spanyol. Jih dijajah lé Spanyol, 171 thon sigohlom 26 Maret nyan, jih dimeungemis, imeugadée bak bansa Aceh, bak ureuëng Aceh. Iyue peumeurdeka droe daripada cengkraman Spanyol. Ureuëng Aceh geubantu, karena ureuëng Aceh ureuëng nyang mulia, ureuëng nyang memiliki tatanan sosial yang tinggi, moral yang besar, geubantu ateueh nan kemanusiaan. Sesuai dengan, peue kheun nama jih nyan, resolusi PBB yang bahwa penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Jadi, lheueh lé geutanyoe tabantu, tapeumeurdeka bansa Beulanda, 171 thon keumudian, ka jak pakat muprang geutanyoe. Kan peureuseh lagée tapeuteungoh leumo lam mon. Berarti Beulanda nyan memang jih nyan kon saboh bansa nyang bermoral, kon saboh bansa nyang tahu berterima kasih kon. Masa ureuëng tulông jak poh, jak pakat muprang ureuëng tulông. Jadi, deungon momen nyoe, ka teujadi prang, deungon momen nyoe, lé geutanyoe uroe nyoe, teujadi prang dari uroe nyan sampai teujadilah Konferensi Meja Bundar bak thon 1949. Nyan ban, teujadilah Konferensi Meja Bundar bak thon 1949. Rupanya di situ teujadi konspirasi, Teungku Syeki. Lam Konferensi Meja Bundar nyan teujadi konspirasi. Geutanyoe Aceh nyoe, nyoe kan bahagian daripada jajahan Belanda. Jadi, di sinoe bak thon 1976 geubeudôh keulai, yaitu Paduka Yang Mulia Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Jadi, di Gunong Halimon geudeklarasikan lom perjuangan AM. Ya, ban. Sehingga deungon lika-liku perjalanan yang terjadi, yang lagée ka tateupeue lé geutanyoe, terjadilah kesepahaman damai bak tanggai 15 Agustus thon 2005, nyang ikheun deungon MOU Helsinki yang dijembatani lé Martin Ahtisaari. Tetapi di dalamnya terjadilah pengkhianatan dan pengkhianatan. Karena apa kan? Na konspirasi-konspirasi, meunyoe bahasa Aceh geukheun, Cina saboh geudong. Ya, dikorbankan hak, diperkosa martabat ureuëng Aceh, ipasoe lom lam itoken bulut. Nyoe uroe nyoe. Jadi uroe nyoe soe nyang ba tanyan? Jadi uroe nyoe ketika Paduka Yang Mulia hana lé, yang bertanggung jawab penuh adalah Malik Mahmud. Dan watée ka hana lé Abdullah Syafi'i, yang menjadi panglima adalah Muzakir Manaf yang ikheun ngon Mualem. Mereka ini berdua harus bertanggung jawab penuh ateueh setiap apapun yang terjadi di Aceh. Kiban terjadi morat-maritnya ureuëng Aceh uroe nyoe, kiban uroe nyoe dikut, dieksploitasi harta ureuëng Aceh. Minyeuk icok, meuh icok, batu bara icok. Sementara ureuëng Aceh ka gasien-gasien jinoe. Pajan gasien ureuëng Aceh? Ureuëng Aceh nyoe ureuëng kaya, geubantu Arab nyan geupuga nyan neukira Ka'bah, meureutoh-reutoh kilo meuh geukirém tiep thon. Keudeh u Madinah geukirém meukilo, tetapi uroe nyoe ureuëng Aceh menjadi orang termiskin di negeri ini. Orang punya nyoe karena pengkhianatan, Teungku Syeki. Jadi droeneuh harus tetap menyerukan, menghimbau, nyoe harus talakée keadilan. Ini harus dibawa ke pengadilan ini. Ini menyangkut tentang martabat, integritas, dan harga diri bangsa Aceh. Bék karena kepentingan jih semata-mata, keperluan jih semata-mata dikorbankan jutaan orang Aceh. Ini tidak bisa. Itu tidak objektif. Jadi geutanyoe, mari uroe nyoe tapeusaboh droeneuh, droeneuh terus melangkah maju, menyeru peusapat supaya Aceh nyoe beulagée awai lom. Dan menurut nyang ka geupeugah-peugah lé ureuëng tuha geutanyoe, nyoe Aceh nyoe akan iwoe bak sot. Karena segala sesuatu itu kembali kepada asal, Teungku Syeki. Jadi Aceh nyoe dasar jih mulia, bermartabat, merdeka, dia akan kembali ke tempatnya. Lagée contoh tanyoe manusia berasal dari tanah, maka kita akan kembali ke tanah. Yang dari air akan kembali ke air, yang dari tanah akan kembali ke tanah. Yang merdeka akan kembali kepada merdeka. Yang dia itu budak dalam hidup akan kembali kepada perbudakan itu tersendiri, Teungku Syeki. Oleh karena itu, droeneuh jangan pernah letih dan lelah di dalam memperjuangkan hak-hak bangsa dan negara Aceh. Maju terus, Teungku Syeki. Luar biasa, Teungku Azhar, nyoe keuh luar biasa. Nyoe mungkin, subhanallah, semoga beuna aneuk-aneuk bangsa laén nyang berani siap menyatakan yang benar-benar, yang salah tetap salah. Jadi, yang batil akan relé bak saboh watée, bak saboh masa. Subhanallah. Jadi, sangat luar biasa nyan, semoga mandum aneuk bangsa nyang deungoe siaran langsung nyoe, nyoe beukajeuet saboh keukuatan bersama bahwa geutanyoe nyoe sigohlom tageurak nyang laén-laén, sigohlom tapike nyang laén-laén, maka tapike dilée untuk talakée peungadilan nyang nyata dilée bak peungkhianat nyan, seumoga bék lé meutamah le peungkhianat. Kareuna uroe nyoe le tadeungoe Teungku Azhar kadang-kadang saban-saban meulawan peungkhianat. Teutapi asai setiap beurtemu ngon tanyoe, meurumpok ngon tanyoe, atau na haba-haba nyang salah dari A dan si B, maka nyang salah nyoe keuh nyang dipeursalah, dipeurayeuk-rayeuk masalah. Sementara peungkhianat nyang paleng rayeuk masalah jeuet keu tuwoe. Maka nyoe keuh saboh konsep bék sampai diplueng dari tujuan. Bahwa persoalan Aceh nyoe kon geutanyoe salah, kon droeneuh salah, kon lôn salah, kon bansa Aceh salah, kon mandum geutanyoe siat nyang salah. Baik nyang panglima-panglima wilayah, teuntra-teuntra GAM peuninggal Teungku Abdullah Syafi'i, hana salah droe-droe nyoe. Walaupun na seubahagian ka tamong lam partai, na seubahagian ka jeuet keu KPA, na seubahagian ka jak cok-cok mangat bak gubunur, bupati, tapi nyan mandum kareuna kondisi. Tapi nyang sangat peunteng uroe nyoe, harôh neupaham lé ulôn, bék sampai diba fitnah, fitnah keu ureuëng nyang buka tabir-tabir nyoe. Bék sampai jeuet keu lawan keu ureuëng buka-buka tabir nyoe. Geutanyoe tameusaboh droe teuma mandum hana keucuali. Talakée tanggung jaweueb bak Malik sebagai pemimpin tinggi nyang ka direubot daripada wali. Talakée tanggung jaweueb bak Panglima Teungku Abdullah Syafi'i nyang phon nan cit direubot dari Teungku Abdullah Syafi'i sampai Abdullah Syafi'i syahid. Maka awak-awak nyan dua keuh nyang harôh bertanggung jaweueb terhadap Aceh. Dan na kroni sidroe dua droe nyang harôh bertanggung jaweueb. Tapi raja nyang harôh tanggung jaweueb Malik sidroe, Muzakir Manaf sidroe. Nyoe harôh segera tabi peungadilan. Bék sampai jih jeuet jak ék lom keu gubunur meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh, walaupun bansa Aceh hana akan dipeuduli. Bék sampai jih meunari-nari si Malik nyan sampai mangat jih bak geudong wali nyang luar biasa anggaran. Seumusti jih nyoe dipike dan yatim, keu janda, dipike keu TNA GAM, TNA inong. Tapi awaknyan dimeuseunang-seunang deungon mafia-mafia nyang diciptakan akhé-akhé nyoe. Jadi nyang keu lagée nyan nyang peureulée lôn serukan dalam siaran langsung nyoe, dan kemudian dalam momen almarhum Teungku Abdullah Syafi'i, tareunungkan kiban gobnyan berjuang maté-maté, geukeureubankan droe, geukeureubankan keuluwarga. Hana istilah bahasa laén keucuali menyelamatkan harkat martabat bansa Aceh. Hana jeuet keu lamiet, hana jeuet deungoe peurintah soe mantong. Nyan nyang geutanom oleh Teungku Abdullah Syafi'i. Maka dasar nyan, nyoe na watée 15 menit teuk, Teungku Azhar, keubeutulan hana itamong nyang laén, lôn cuba kalam-kalam ilée ngon aneuk bansa nyang ka tamong, lôn jamak, mungkin nyoe hana beujalan meunan laju lôn lagée pakon, tapi lôn jamak mandum kru seumangat keu droeneuh nyang na neunonton langsung, nyang hana langsung, atau nyang neunonton eunteuk dan seterusnya. Ha. Kru seumangat, kru seumangat, saleuem peumulia lôn keu droeneuh, baik nyang tinggai di luwa, baik di Amerika, baik nyang di Australia, baik nyang di Kanada, baik nyang di Denmark, baik nyang di Jepang, Asia Tenggara. Mandum ureuëng droeneuh, mari tameusaboh droe teuh, beutatu'oh pilah-pilah, toh peungkhianat, toh nyang teungoh lawan peungkhianat. Nyoe harôh neupilah-pilah. Bék ngon ureuëng lawan peungkhianat, nyan nyang mita masalah. Ngon ureuëng peungkhianat malah hana meu'oh ngon ureuëng nyan. Nyoe nyang bék teujadi. Meunyoe nyan teujadi, maka ureuëng-ureuëng droeneuh berarti calon-calon seunambong daripada peungkhianat. Meunyoe han tajeuet lawan peungkhianat, berarti ureuëng-ureuëng droeneuh calon seunambong peungkhianat. Nyoe harôh neucamkan oleh ureuëng droe, baik di dalam maupun di luwa. Maka uroe nyoe han jeuet lé, han jeuet lé tabiarkan. Maka nyang lôn inginkan pada droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya, Baik nyang ban Teungku Azhar nyang ka tamong sajan lôn nyoe. Neuserukan cit bahwa tanggai 26 buleuen 3 ukeue nyoe beuna aksi. Meunyoe han ék tajak u jalan, meunyoe han ék tajak u Banda Aceh, minimal beu ék tatreun bak jalan mandum sebagai geutanyoe demonstrasi, sebagai geutanyoe taunjuk rasa bahwa keuadaan Aceh uroe nyoe hanjeuet lé taseurahkan bak Malik, hanjeuet taseurahkan lé bak Muzakir Manaf, bahwa dua awaknyan adalah pengkhianat nyang paleng rayeuk lagée na seulama na Aceh. Nyoe harôh neuingat. Ha, lagée nyan Teungku Azhar, jeuet neutamong lom padub watée, meunyoe peureulée neusampaikan, sampaikan ilée siat teuk, deungon tatôb. Ha, Nasrullah Zulkifli, kru seumangat. Benny Gukra, kru seumangat. Dan keu ureuëng nyang ka lewat-lewat mandum, kru seumangat. Dan meunyoe na nyang laén, jeuet neutamong, na 15 menit teuk. Ha, meunyoe na nyang tamong laén, jeuet neutamong. Tapi meunyoe hana, jeuet neulanjutkan lé droeneuh, Teungku soe? Azhar? Teungku Azhar. Nyoe, Teungku Azhar, Teungku. Nyoe, nyoe. Nah, Teungku Azhar. Jadi, peue nyang na himbauan nyang sama ataupun na pikeran nyang tamah lom, semoga aneuk bansa nyoe beudiyakinkan peue nyang tasampaikan nyoe adalah keupeuntengan bansa, keupeuntengan nasional Aceh, keupeuntengan bahwa aneuk-aneuk yatim dan janda, TNA agam, TNA inong, baik nyan eks Libya nyang uroe nyoe hana tatupat lé. Peu kheueh na meusaboh ngon peungkhianat pih hana tatupat lé. Lôn yakin ureuëng-ureuëng nyan hana akan meusaboh ngon peungkhianat. Cuman kiban cara beujeuet tajalankan bersama, nyang penting garéh phon, langkah phon, fase phon, tuntut ilée, bi peungadilan ilée keupada peungkhianat-peungkhianat nyan. Nyan lagée nyan Teungku Azhar meunurot lôn, dan lanjutkan lé droeneuh na watée 15 menit teuk, karena sijeuem tacok watée droe. Gét, terima kasih kepada Yang Mulia Teungku Syeki nyang ka neubi watée tambahan keu lôn tuan. Mungkin rakan-rakan nyang laén mungkin gohlom Prokenal Majid na lam aktivitas ataupun satu dan lainnya, geutanyoe tamaklum mantong. Jadi, momen daripada peringatan droe geuh Syahid Teungku Abdullah Syafi'i, nyoe lé geutanyoe uroe nyoe, himbauan-himbauan nyang ka Teungku Syeki bri nyan sangat luar biasa, nyan ka beutôi. Teuma uroe nyoe lé geutanyoe, yaitu tapeubuet aksi uroe nyoe hana peue-peue, barangkapeue jeuet tapeugah aksi uroe nyoe. Ha. Karena uroe nyoe peureulée rekonsiliasi. Konsiliasi peureulée. Karena apa kon? Untuk tapeumeusaboh persepsi, nyoe peureulée taduek beusama. Ya, bah. Jadi, apabila na aneuk bansa uroe nyoe nyang istilah jih, meunyoe bahasa kinayah jih tapeugah, mantong gohlom sadar deungon tragedi nyang meunimpa bansa geutanyoe, nyoe kira jih geumeurunoe. Apa itu Aceh? Bagaimana kondisinya? Bagaimana ke depannya? Nyoe sama-sama merupakan tanggong jaweueb geutanyoe. Karena hana meusijeungkai pih tanoh Aceh nyoe nyang hana meuligan ngon darah syuhada nyoe hana. Jadi, geutanyoe harus beutateupeue soe droe teuh ureuëng pane geutanyoe kiban nyoe beutateupeue. Bék sampai lé geutanyoe ka trok keudeh u langét taék, ka trok u Arab tajak, droe bansa droe hana tatusoe, droe hana taturi. Nyoe bék, nyoe cukôp peudeh. Ya, bék uroe nyoe lé geutanyoe tajak sikula panyang-panyang, tajak sikula ka tamat SD, sambong SMP, sambong SMA, ka na S1 SD, S2 SMP, S3 SMA. Óh lheueh nyan meusambong lom ngon pura keu nama jih S1, S2, S3, jeuet keu profesor, jeuet keu master, tapi ujong-ujong kerja sama ngon pihak asing, yak hôi bansa gob, yak jajah bansa droe. Nyan hana arti sikula nyan. Dan beutateupeue lé geutanyoe hana arti uroe nyoe ubena raya jabatan geutanyoe hana arti. Meunyoe bansa geutanyoe dijajah lé gob. Hana arti uroe nyoe le atra geutanyoe uroe nyoe meuseu na helikopter meu-18 boh, rumoh na pesawat meu-3 boh, moto mewah meu-17 boh, teutapi bansa geutanyoe dijajah lé gob nyoe hana arti péng lam dompet. Harta nyan hana arti, jabatan nyan hana arti, pendidikan nyan hana arti apabila bansa geutanyoe dijajah lé gob. Kawöm geutanyoe jeuet keu lamiet gob, dipeubudak lé gob. Nyoe beutateupeue, peulajari keumbali bansa. Óh lheueh nyan seutôt ureuëng-ureuëng nyang mantong meubansa ngon bansa droe teuh. Cari dia. Óh lheueh nyan bi pendidikan, edukasikan. Bék neumeudawa-dawa, neumeupaké-paké ngon droe sabe keudroe-droe. Itanyoe ureuëng Aceh, dua neuk teuh sagai, 5 juta 300 droe. Itoh ié gob buhuk teuh, bék paké-paké sabe keudroe-droe. Ha, bék lagée ayam kandang, peugét reman inan di gampông droe, bék meunan. Bék jak poh bansa, meupaké bansa, teunak bansa, upat bansa, nyan hana göt geutanyoe. Tapi peue atra, nyang salah tapeurunoe, nyang hana teupat tapeubeutôi, nyang hana jitu'oh tabimbing lé geutanyoe. Jadi geutanyoe nyoe beujeuet keu teumpat bansa geutanyoe dimeungadu, bansa geutanyoe nyaman. Ka gob ijajah, i geutanyoe pih tasipak. Nyoe ka meupaloe geutanyoe. Nyoe nyang paleng peunteng, Teungku Syeki. Jadi, jangan menciptakan pecah belah. Bék, karena geupeugah lé Allah, "Wa'tasimu bihablillah wa la tafarraqu." Ya, bah, nyan dak taseumbahyang sabe-sabe berjamaah, seumbahyang sunat, tapuasa, tiep uroe taék haji, tiep thon, han beureumpok tamong lam syeuruga. Pakon? Hana objektif geuh. Nya, lagée contoh geupeugah meuseu geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe tapeugah droe tapeujuang, taseumbahyang hana tem gadôh lalée ngon chip keudroe teuh. Nyan hana objektif geuh. Jadi uroe nyoe geutanyoe persiapkan diri. Putra peurintah negara, putra peurintah bansa, bék taboh-boh kada bansa, bék takhianati agama, tainjak-injak. Geupeugah lé Allah Taala, "Wala taqrabuz zina," bék putoe-putoe zina. Itanyoe tameucewek na 16 boh. Tapeugah uroe nyoe droe tapeujuang kerjasama ngon pengkhianat, kiban cara nyan? Nyoe bék, hentikan. Jadi sebelum waktu itu tiba, sadari dari sekarang juga. Jadi himbauan kamoe, nyoe momen lé geutanyoe, yaitu taperingati lé geutanyoe, yaitu uroe syahid Paduka Yang Mulia Teungku Abdullah Syafi'i, lé geutanyoe uroe nyoe jak tapeusaboh droe teuh. Ya, bék sampai geutanyoe pih menjadi bahagian daripada pengkhianat. Teungku Azhar, lôn koh bacut Teungku Azhar, nyoe di ujong, eunteuk kiban cara neubaca doa-doa bacut secara umum mantong nyang paneuk, atau Al-Fatihah pun jeuet, atau neutamah bacut doa-doa laén, takirim al-khusus kepada Teungku Abdullah Syafi'i almarhum, tanit beusaban-saban saré, dan keu para syuhada laén, panglima-panglima, baik nyan panglima nyang terkenal, hana terkenal, para anggota GAM, TNA GAM, TNA Inong nyang terkenal, hana terkenal, tapi nyan mandum Teungku Azhar, nyan adalah ka geupeunyata droe, ka geupeuleumah droe bak geutanyoe, bahwa watée geumeusumpah ngon Al-Quran, berarti beutôi-beutôi geujalankan meunurot sumpah. Nyawöng, harta geukurbankan demi perjuangan. Hana sagai-sagai lam pikeran ureuëng-ureuëng nyang ka geutinggai geutanyoe untuk na jabatan, untuk peukaya droe, untuk khianati perjuangan. Nyoe hana. Jadi dasar nyoe kheueh, baik nyang keu Panglima Isa Daud dan Panglima Ahmad Kandang, Abu Arafah, Ayah Muni di Banda Aceh, dan le panglima-panglima laén nyang ka syahid dan nyang hana tersebut satu persatu, neujamak Teungku Azhar dan mandum neujamak keu TNA GAM, TNA Inong nyang ka geutinggai, dan keu masyarakat nyang bantu-bantu sama nyoe nyang hana mat beudé dan suji. Karena bansa Aceh nyoe GAM, GAM nyoe dari bansa Aceh. Hanjeuet ya peukucil-kucilkan bansa Aceh. Bék seakan-akan hanya padub droe nyan di GAM nyang mantong udeb nyoe. Le that nyang ka syahid, baik dari golongan dalam masyarakat, mahasiswa, santri-santri, teungku-teungku dayah nyang ka teubukti nyang jeuet neukalon keudroe masa dalam nyang ka u likot nyoe. Jadi geutanyoe nyoe han ék lé tabi sesuatu keu bansa, tapi bék tapeusakét até bansa deungon tapeugah pat droe watée kamoe muprang, pat ini, pat itu. Nyoe bék sampai lé teujadi. Dan nyang sangat penting lom di antara geutanyoe nyoe nyang sama-sama ingin melanjutkan perjuangan nyoe, bék ngon sesama geutanyoe tacari masalah. Bacut salah, bam phum, bam phum laju. Hanjeuet tanyoe takomunikasi rot likot, jeuet komunikasi pat mantong. Nyang penting nyang na salah miskomunikasi, jeuet tapeutepat deungon sesama. Tapi nyang ka nyata-nyata pengkhianat, Nyan nyang lôn peugah sabe, Muzakir Manaf, Malik Mahmud, nyoe keuh gohlom jeuet tapeumaáh keutika jih hana ilakée meuáh. Nyan keuh ban sabe tapeugah. Bék jipupok lom meututoe tapeugah beunci keu GAM, beunci keu TNA, tapupok TNA GAM ngon TNA inong, nyoe kon mandum Teungku Azhar. Tapi nyoe keuh pola-pola pikir pengkhianat. Seumoga mandum ureuëng nyang beudôh nyoe agar di-stop deungon cara-cara difitnah, dipeugöt akun-akun palsu dum untuk diseurang tanyoe. Seumoga ureuëng-ureuëng nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan nyoe beuteupeungaroh. Nyan ban cara ka dimainkan Teungku Azhar. Maka lôn seurah bak droeneuh sampai tatôb, nyoe na 5 menit teuk, dak leubeh-leubeh bacut hana meudaleh, neusampaikan oleh droeneuh sebagai closing dan kemudian neubaca doa untuk para syuhada. Lagée nyan mantong, Teungku Azhar. Lanjut, Teungku Azhar. Gét, terima kasih, Teungku Syeki. Beutôi lagée pemaparan nyang ka Teungku Syeki sampaikan. Jadi, uroe nyoe memang uroe nyoe geutanyoe peureulée mandum-mandum elemen nyang na di dalam bansa Aceh untuk beusinergi. Baik itu tokoh-tokoh Aceh, pemimpin-pemimpin nyang na di pengasingan, para cendekiawan, ulama, mahasiswa, teungku-teungku dayah, pelajar, dan para santri beserta seluruh lapisan bansa Aceh nyoe harus saling beusinergi geutanyoe untuk takeumbalikan keugeumilangan, keumuliaan dan kedaulatan bansa Aceh u dalam nanggroe nyoe, Teungku Syeki. Meunan, Teungku Syeki, dan peukureueng dawa-dawi, siapa pun itu adalah bahagian daripada diri kita, mereka itu adalah bangsa kita. Meunan, Teungku Syeki. Tameudoa? Jeuet, neutôb, neubaca doa teuntang meunan cit neubaca awal keureuja beuhanco para pengkhianat nyang meuikot pengkhianat, beuhanco mandum nyang hana ilakée meuáh. Göt, lanjut Teungku Azhar, neubaca doa, kirim doa para syuhada. Nyoe tabaca doa mantong, sementara wa keureuja eunteuk jeuet laén kali, Teungku Syeki. Jroh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اشرح بالقرآن العظيم صدورنا، ويسر به أمورنا، وأعظم به أجورنا، وأحسن به أخلاقنا، ووسع به أرزاقنا، ونور به قبورنا يا رب العالمين. ثبتنا اللهم على قراءتنا هذه ثوابا جزيلا وأمرا عظيما، وتقبلها منا بمنك قبولا حسنا مباركا جميلا. واجعل اللهم ثواب ما قرأناه من الفاتحة ثوابا جزيلا وأمرا عظيما، وتقبلها منا بمنك قبولا حسنا مباركا جميلا. واجعل اللهم ثواب من سورة الفاتحة وما قرأناه وبركة ما تلوناه وصليناه على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وما أهللناه هدية بالغة نقدمها ونهديها إلى حضرة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه والملائكة والمرسلين، وإلى أرواح أولياء الله في مشارق الأرض ومغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا وكان كائن في علمك يا رب العالمين. وإلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية العشرة مبشرة بالجنة وسائر الصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم والتابعين وتابعيهم بالإحسان إلى يوم الدين، وإلى أرواح أربعة المجتهدين ومقلديهم في الدين، وإلى العلماء والعاملين والقراء والمفسرين، ثم إلى أرواح ولي من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان كائن في علمك يا رب العالمين. ثم إلى أرواح ساداتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع وكل أموات المسلمين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. واجعل اللهم ثواب ما قرأناه مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك جاريا بالقبول والامتنان والخيرات الحسان إلى روح عبدك الذليل Teungku Muhammad bin Hasan di Tiro. ولأرواح Teungku Abdullah bin Syafi'i وإلى جميع شهداء Aceh في مشرقة الكافرين ولأصولهم وفروعهم فأنت أعرف بأسمائهم يا رب العالمين. واجعل اللهم ثواب ذلك عليهم وتعاطف اللهم عليهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأعذهم من عذاب القبر ومن فتنته ومن عذاب النار. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. اللهم اغفر لهم. اللهم اغفر لهم بالقرآن العظيم رحمة واسعة، واغفر لهم مغفرة جامعة. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. اللهم انقلهم من ضيق القبر اللحود إلى جنتك جنتك الخلود، وظل ممدود، وماء مسكوب، وفاكهة كثيرة، مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجداتنا ولمعلمنا ولأستاذنا ولمن أحق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم اختمنا يا الله بحسن الخاتمة، واختم آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من أهل العبادة والسعادة. اللهم اجعلنا من أهل العبادة والسعادة، ولا تجعلنا من أهل الشك والشكاوى. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina sayyidina Rasulullah. Pulang bak droeneuh Teungku Syeki. Jaroe. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah aliyil azim. Terima kasih ateueh bergabung droeneuh uroe nyoe malam nyoe sangat luar biasa. Menjadi saboh hidayah nyang geubri Allah kepada geutanyoe mandum. Semoga beuteubuka hati geutanyoe mandum, beumeusaboh droe geutanyoe mandum, beutatu'oh pilah-pilah uroe nyoe geutanyoe mandum, bahwa bansa Aceh nyoe adalah bansa nyang bersaudara, bansa nyang lagée doa, bansa nyang beutôi-beutôi nyang bermarwah bermartabat, dan bansa kon bansa lamiet. Geutanyoe harôh tatuntut udeb droe teuh sebagai bansa nyang mulia di ateueh ie droe teuh. Nyang lagée nyan, Teungku Azhar, subhanallah, lôn akhiri, sigohlom lôn akhiri, sigoe teuk lôn kirém saleuem keu mandum aneuëk bansa. Bansigom donya, hana keucuali, al-khusus keupada TNA GAM, TNA inong, baik nyang eks Libya, u mandum droeneuh nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan, dan keu aneuëk yatim dan janda nyang geutimbak. Lôn tuan keuneuk peugah bacut nyang bahwa kamoe na reuncana untuk meupeugét acara bak tanggai 26 Maret nyoe. Untuk tahun seluruh aneuëk bansa bak tanggai 26 Maret, lôn tuan punya inisiatif nyang bertanggung jawab untuk lôn tuan peugét acara bak tanggai 26 nyoe, karena nyan adalah uroe keulam bansa Aceh. Subhanallah, luar biasa. Lôn teutap na di garis depan dan lôn memberi dukungan semaksimal mungkin lagée mampu lôn, peue mantong harôh lôn lakukan. Insya Allah, dan serukan keu mandum teungku-teungku laén beugabong ngon Teungku Azhar, semua bansigom Aceh neukontak Teungku Azhar, nyang hana neutudôk teumui Teungku Azhar neutanyong bak lôn, nyang ka na komunikasi ngon lôn. Dan nyang hana neumita keudroe neuh gobnyan na di Batée Iliek. Dan mandum na rakan-rakan gobnyan, na laén-laén hana lôn sebut satu persatu inoe, nyang akan bergerak nyang saban dan geuteruskan peue nyang untuk kepentingan nasional Aceh. Jroh lagée nyan mantong, hana lôn panyang lé, kru seumangat, kru seumangat, saleuem peumulia keu mandum-mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.